Hola, hola, hoy vamos a hacer un jarabe natural. Los ingredientes son jengibre, cebolla roja, honey o miel pura y limón. Esos son los ingredientes y vamos a utilizar este contenedor de cristal que está aquí, el cristal. Entonces lo lavamos muy bien para desinfectar, porque aunque está cuando está en la tienda, pero está sucio, hay que limpiarlo. Le eché un poquito de cloro y jabón y lo he hecho con agua tibia, lo lavé. Lo estoy lavando. Seguimos lavando y lo secamos bien por fuera con una toalla y adentro prefiero secarlo con una servilleta o papel toalla de cocina. Entonces tenemos el jengibre, la cebolla roja, los vamos a pelar y a lavar, a quitarle lo que se le va a botar, la cáscara y las puntas de las dos cabezas, como dice. Y continuamos. El jengibre también lo vamos a pelar para quitarle la cascarita, solamente la cascarita por encima, no hay que llevarle mucho. Y los limones los lavamos y no lo pelamos, lo que hacemos es que lo cortamos luego. Por ejemplo, yo corto la cebolla en 4 pedazos. En 4 y vamos utilizando, poniendo una capa de cebolla. Y cortamos el jengibre y lo agregamos. Cebolla, jengibre y ahora limón. Y así sucesivamente hasta cubrir hasta echar todos los ingredientes. No cubrirlo hasta arriba, pero ustedes me entienden. Volvemos otra vez la cebolla. Cortamos el jengibre también en rodajas. No finita, pero más o menos. Lo agregamos y ahora va el limón otra vez. Y así hasta llegar al final. Señores, esto sirve para los cambios climáticos. Por ejemplo, muchas personas cuando hace calor y llega el frío, está seco y luego lloviendo, le da gripe. Ahora agregamos la miel, toda la miel agregamos ahí. Y como le decía, sirve para cuando la gente le da gripe así, o está tosiendo mucho. Esto es buenísimo para la tos. Cuando mi niña está tosiendo, yo le doy una cuchara de eso en la mañana y el día entero se pasa sin toser. Se lo prometo que es así. Entonces hay que echarle suficiente miel que casi cubra todos los ingredientes o que la cubra, y se lo aseguro que le va a encantar.